Tolla gorí niyol juwan, ó Cunaliyar Kan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 1 tarík Ogost 2026, cónibar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoikkán beci zoruri hóbor, ehón ehón duniyai bórot Rohingyar mutallek soledde hálotor uore. Aijjar foila hóbor óilde, Amerikar uggúa special delegation Bangladecór mazé sófor goijjé dé thaimor mazé goto hailla Bangladecór muhajir Rohingya kemor mazé zaiyóre saásita goijjé, muktalif kem ókkolor mazé giyé Rohingya ókkol loi special hotá nohoileyó, mogor Rohingya ókkole Amerikar delegationor muúntu ziín horotal hísafe nizor demandore zahér goijjé, iín Bangladecór midiyar zoriya ítarar hanot tok foóñiccé, ziín goto hailla lotiyaré international media ar social mediar mazé hóbor yían beci beci soillé dé asé. Eén thaimot aziya binna 9:30 bazdé tunor mazé Amerikar special delegation Bangladecór raza Tarikur Rohman loiyaré mulakat goijjé. Mulakatot Amerika de Bangladecór dormiyanor mazé ehón ehón ki hálot solér, muúntu ki hálot solibó, iínoré yó muúntu rakí ar Bangladecór mazé BNP nuwa hókumot aiccé dé iínor mubarakbad diya óiti hotábattára uggúa special mitinot hoiyé dé héçe, hás gorí Rohingyar mutallek ó beci hotábattára hoiyé dé asé. Bangladecór raza Tarikur Rohman adde Amerikar special envoy dormiyanor mazé Rohingyar mutallek foila cúrut hoiyé dé. Goto hailla muhajir Rohingya kemor mazé zaiyóre Rohingya ókkolor saásita goijjé ar Rohingya ókkol loi dola óiye hál haliyot saiyé special envoye yíanoré zahér goijjé Tarikur Rohmanor muúntu. Fúañti aró Bangladecór gormene ar Bangladecór pablike Rohingya ókkolore modot gorédde, sáhara diyé dé, yíanor becá beci cúkuriya ada goijjé ar taarif goijjé. Aró Tarikur Rohmanor torfóttu hotá uán uiththé dé, Rohingya ókkolore modot sodot gorédde héçe international communityye oddókottu aró modot Amerikattú aiyédde yíanoré yó hoiyé. Yárbaade Rohingya ókkolore modot sodot gorédde ar Rohingya ókkol nizor hók loiyaré nizor decór mazé zai faribólla ar Rohingyar mamela siyasi tor uore hál óibolla bóliyaré yíanor uore becá beci zur diyé ar yíanoré beci hémayot goijjé dé, hámica gorí aiyédde ham hían muúntu aró beci beci goríbolla Amerikaye. Muúntu yó dunú dece miliyaré Rohingyar mamela hál goríbolla bóliyaré lagatar kucíc gorát tákibo dé yíanoré yó hoiyé. Hóbor yían óilde Bangladecór foreign ministryr mustokil boyan ar hóbor yíanoré international mediaye yó becá beci highlight ókkol gorédde asé binna loti. Yárbaade arekkán beci boro afsusor hóbor hás gorí Rohingya community loi bóliyaré goto hailla Bangladecór Cáfoddiyar elakar mazé ekkán bot dhufiyaré hodún manúic ókkol Arkanottú aiyédde endilla Bangladecór departmentor hátor mazé, BGBr hátor mazé dóra háiye takriban 15 zon foijjonto. Ar bot yíanor mazé hóbor mutabek aró manúic ókkol aiccíl, kessú háñsuri tasuri oinno mikká uçí faijjé ar nizor zanoré basai faijjé. Yárbaade ziín dóra háiye íinoré loiyaré Bangladecór kessú media ókkolor mazé leikké dé mutabek beci bodda afsusor hóbor yían. Rohingya koumolla bóliyaré koumi nuksani saití foittí fúniti ehón foijjá ói zaile goiyó, fúinna ói zaile goiyó, Rohingya koumottú honó forók noforileyó, mogor endilla hóbor battirir zoriya ducmonolla bodda mouka ar ham óde thaimor mazé iín hodún bodda muckil foida goré, ziyánor zoriya bodda nuksan ói zagói. Óit fare iín hodún laporwair zoriya endilla hálot ókkol bar bar uwát táke, ar laporwai iín bilkul ói no fara foittó dé cis fottí minite minite ói zagói, ziínor honó kontrol rum nái, ar kontrol uggúa road map tour torika nái, ziínor zoriya faidattú aró nuksan beci ói zagói, ar nuksanir bák nizottú buwá foré dé fúañti fúañti koumor uore yó uçí zagói. Motolob, tuñí hái loi no fari búka piyasa mori zoór goi dé óileyó yíanor uore razi tágo, mogor uggúa nalayek benosóli maincór muhtáj honó ottór mazé noóiyo. Hámica fottí uggúa Rohingya bái boinainde Allattú maiggó. Ehón Rohingya koumor uore soledde dec duniyar hálot hísafe ze honó ekkán cóñçottu cóñço hóbor hás goríyaré midiyat, social midiyat faiyé dé óile yíanor fisóttu lak lak ducmon ókkol endilla fisali roiyé dé rait din gúm no zaiyaré 24 gónta sai táke. Honókkan cis honó zagat óiye dé óile fúañti fúañti sekenor bútore aiyaré komen gorí dhoilla bodhoilla duniyar muntu Ruáingga koumoré beijjot goríbolla, óiya noiya bonnai goríbolla bóliyaré 24 gónta diuthi di fori roiyé dé héndilla dekór, ziín hás gorí onlainor modé asé dé Ruáingga ókkolé dekér. Ar gotá háillar hóbor hían hás gorí Bangladecór midiyaye beci beci háilait gorónor zoriya héçe kissú midiya ókkolor modé pozitif hísafe asé, ar kissú midiya ókkolor modé beci beci negetif, ziín tarár zubano zahér ódde endilla vidiyo ókkol nius ejensi ókkolor modé asé dé asé. Íin sailé beggúnottú buzónot aibó. Ói baade buzónot ailé ki óibo? Ziyán no ówa forer yían ói zargói, ziyán ówa forer yían bilkúl noór. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, lagatar Bangladecór kost gard, bodhar gard ziín Teknafor bodhar doriyar modé asé dé asé, ítara bodhar koros gorí Arkanor modé Mog bagilla sóru saman foóñsadde yá Mog zatilla esmagling gorédde héndilla saman ókkol dórat asé. Gotá háilla 31 tarikor dino binna 7 bazedde tunor modé takriban 450 bosta foijjonto simit ókkol ar oinno zoruri lagedde héndilla cis ókkol loiyaré takriban 23 zon foijjonto belekkur esmagling ókkol dóra háiye, zeçé 5.22 ton foijjonto saman ókkol asé. Ar mamela yían dóra háiye dé hodún húfiya tor uore endilla information loiyaré Patanka elagattú gireftar goijjé dé. Ar héçe oinno oinno saman ó faiyé, ziín drag ókkol, paudar ókkol asé dé endilla saman ókkol. Takriban ziín mal faiyé héçe 575% 1 miliyon Bangla thiañr saman ókkol faiyé. Ar ehón foijjonto ziín gireftar goijjé dé ar faiyé dé saman iín loiyaré Patanga fulic esteconor modé háwala gorí diyé, yárbaade kanuni karwai goríbo dé yíano hóborot leikké. Tó kost gardor torfóttu boyan diyé dé, endilla esmagling ókkolóre dóribolla bóliyaré Bangladece lagatar kucícot asé, hás gorí kost gard dipartmente iín gorát tákibo dé yíanoré yó tarár elannamar modé hoiyé dé ettú zana giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, ehón dec duniyai beggúlun onlainor modé, midiya, socel midiyar modé, zetteloti Malaysiar modé Ruáingar mutallek ekkán hálot foida óiye, híanor fúañti fúañti hás gorí yíanoré muntu rakíyaré Ruáinga koumor uore ducmoni gorédde zetodilla zat ókkol asé, iín beggúlun endilla ektif mozbutor sáñte onlainor modé táke dé, ze honó zone ze honó ekkán hóbor battiri yá hálhaliyot onlainot, endilla Facebookot, Twitterot, yá ze honó socel midiyat hoiyé dé óile, goijjé dé óile, yíanor fisóttu házar házar ziín Ruáingar uore ducmoni gorédde gumnam hóbor sára manúic ókkol asé, híin endilla gorí aizagói dé ekkuare ze honó komen sekconot endilla aró dhoilla bodhoilla indairek dairek etek ókkol gorér. Héçe bútore Hindu asé, Borgo asé, yá Buddhist asé. Ar iín beggúlun endilla thaimor modé óiye, ze thaimor modé Ruáingalla bóliyaré ze honókkan pozitif behétor hóbor duniyai borot niyóille dé óile, yíanor fisóttu yó endilla házar házar e ducmon ókkol iín goliyaré beci hotí beci nuksan ókkol foóñsar, foóñsadde foóñsar. E zalem nazir Mog bagir torofdari goríyaré hás gorí Malaysiar ze honó mamela ókkol zetodilla post ókkol leikké noforoti banaiyé, fothó loi edit gorí dhoilla bodhoilla AIttú ar hotá de hotá endilla noforoti hotá ziínoré dec duniyar zuban loiyaré buzí fare dé héndilla lagatar kucíc gorát asé. Malaysiar ziyán mamela foida óiye yían Ruáinga koumolla bóli hás gorí Ruáinga koumolla bóliyaré ibrotor nicana. Ar hás gorí e zalem nazi Mog bagi Mog zatiye hondilla gorí intarnecenal lobi ókkol lamai di félaiyé onlainot. Ehón dec duniyai onlainot hámica táke dé, héçe ódde híin noók ók mogor foóila Ruáinga koumor uore bodda ekkán bodnam, dusara Ruáinga koumolla ekkán behétor ham ódde híanor modé bodda etek foriyaré nuksan iín gorédde. Fúnoiya buzóiya Ruáinga bái boinain.